d'un pareil ridicule. Petit, mon nez. Oh là! Énorme mon nez! Sans canard, tête plate. Apprenez que je m'enorgueillis d'un pareil appendice, attendu qu'un grand nez proprement l'indice d'un homme affable. Bon, courtois, spirituel, libéral, courageux, tel que je suis, tel qu'il vous est interdit à jamais de vous croire, déplorable maraud. Car la face sans gloire, que va chercher ma main en haut de votre col, est aussi dénuée de fierté, d'envol, de lyrisme, de pittoresque, d'étincelle, de somptuosité, de nez, enfin, que celle que va chercher ma botte au bas de votre dos. Aïe! Avis donc au badaud qui trouverait plaisant mon milieu de visage. Et si le plaisantin noble mon usage est de le mettre, avant de le laisser s'enfuir par devant, et plus haut, du fer, et non du cuir. Mais à la fin, il nous ennuie. Il fanfaronne. Personne ne va donc lui répondre. Personne. Attendez, je vais lui lancer un de ses traits. Vous avez un nez très, très grand. Très. Ah, C'est tout? mais Ah non, c'est un peu court. On pouvait dire, oh Dieu, bien des choses sans somme, en variant de tout. Par exemple, tenez, agressif. Moi, monsieur, si j'avais un tel nez, il faudrait sur le champ que je me l'amputasse. Amical. Mais il doit tremper dans votre tasse. Pour boire, faites-vous fabriquer un nappe. Descriptif. C'est un roc. C'est un pic. C'est un cap. Que dis-je, c'est un cap. C'est une péninsule. Curieux. De quoi sert cette oblongue capsule? D'écritoire, monsieur? Ou de bois à ciseaux? Gracieux. Aimez-vous à ce point les oiseaux que paternellement vous vous préoccupâtes de tendre ce perchoir à leurs petites pattes? Truculent. Ça, monsieur, lorsque vous pétunez, la vapeur du tabac vous sort-elle du nez sans qu'un voisin ne crie au feu de cheminée? Prévenant. Gardez-vous votre tête entraînée par ce poids de tomber en avant sur le sol. Tendre. Faites-lui faire un petit parasol, de peur que sa couleur au soleil ne se fane. Pédant. L'animal seul, monsieur, qu'Aristophane appelle hippocampe éléphantocamélos, dut avoir sur le front tant de chair, sur tant d'os. Cavalier. Quoi? La mise croquette à la mode pour pendre son chapeau, c'est très commode. Emphatique. Aucun vent ne peut ni magistral t'enrhumer tout entier, excepté le mistral. Dramatique. C'est la mer rouge quand il saigne. Admiratif. Pour un parfumeur, quelle enseigne. Lyrique. Est-ce une con? Êtes-vous un triton? Naïf. Ce monument, quand le visite-t-on? Respectueux. Souffrez, monsieur, on vous salue. C'est là ce qui s'appelle avoir pignon sur rue. Campagnard. Eh, Ardé, c'est un nez? Non, non. C'est que n'avait géo, ben que melon. Militaire. Pointez contre cavalerie. Pratique. Voulez-vous le mettre en loterie? Assurément, monsieur, ce sera le gros lot. Enfin, parodiant Pyrame en un sanglot. Le voilà donc ce nez qui, des traits de son maître, a détruit l'harmonie. Il en rougit le traître. Voilà ce qu'à peu près, mon cher, vous m'auriez dit, si vous aviez un peu de lettres et d'esprit. Mais d'esprit, pour le plus lamentable des êtres, vous n'en eûtes jamais un atome. Et de lettres, vous n'avez que les trois qui forment le mot sot. Eussiez-vous eu d'ailleurs l'invention qu'il faut pour pouvoir là, devant ces nobles galeries, me servir toutes ces folles plaisanteries, que vous n'en eussiez pas articulé le quart de la moitié du commencement du car je me le sers moi-même, avec assez de verve, mais je ne permets pas qu'un autre me le serve. Il compte, laissez donc.